Pamiarsa, naur prabéa sekolah nganggé jinah sampun kagentosin nganggé sistem digital. Sinarengan ring kahanan inucap, rauh mangkin sekolah ring Dénpasar sampun kadaut nganggé sistem digital antuk naur prabéa, silih tunggilnyané malarapan KRIS ngawit saking panta SMP. Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Disdikpora Kota Denpasar, Anak Agung Gede Wiratama maosang, ngenénin penauran nganggé KRIS puniki sampun kalaksanayang ring SMPN 2 Denpasar. Launching sané kalaksanayang ring sekolah sinarengan ring pamargi festival sekolah irika. Pola antuk naur nganggé digital puniki ngawit kasobiahang olih siswa santukan kakantenang dangan. Matumbasan antuk numbas karya anak-anak ring festival SMPN 2 Denpasar sampun nganggé KRIS. Tios ngamargiang launching, paiketan dané taler ngicénin sosialisasi majeng siswa tur pacang kalimbakang pamarginnyané. Selanturnyané program puniki kaulengang ring samian SMP sawewengkon Denpasar ngawit saking panta SMP negeri. Kahanan inucap anutin pamargi ring sekolah ring Jawa sané sampun nganggé KRIS. Asapunika taler program inucap taler sapisanan anggén nabdabin pangrauh lomba ring warsa 2023 sané jagi rauh. Mangda Denpasar sida ngranjing nominasi tingkat nasional. Malarapan program puniki, samian siswa pacang makta HP ritatkala ka sekolah. Ring sajeroning matauran nganggé KRIS, siswa nénten muatang madué rekening. Nanging sida nganggé tabungan simpanan pelajar utawi simpel olih siswa. Selanturnyané paiketan dané ngaptiang sida kaanggén naur komité matumbasan ring kantin malarapan nganggé KRIS. Asmara Putra, Bali Post.